ahin gongdoh tan, houbung sung lang jong, khosung lang jong, insung lang jong, atongkha soh kei in, hijeh hi kiphatlamna thu kahin sei ahin, ahivangin, tabangin mimo jong lang u. Kho le veng, houbung teni ahin, sah le lhanga, u le nao, nu le pa, hung kalson ho jouse, nachung cheh uva Pakai mina kipa thu kahin phon ahin, hitabang ho hi ideilou ahin, hijongle ka insunga hitabang hi aum tan. Tuni hi ani vei channa ahitan, keiya ding hin. Lungdon um kasa in, sei ding jong kahe hih. Ahinla, kiphatlamna thu a kahin sei hin, mimo lheh jong lang u, kho le veng, houbung te ho le, pi le pu te hon, sopi u le nao te hon, ngailutna neitah a nahung uva, hiche kin a neihung lhahpeh jeh uvin, nabonchauva chunga Pakai minin kipa thu kahin phongin, kangailutna salam kahin pe nauve. Hichan chu hitante kasei nom, kipah e. Tuni nikho a, thina chungchang a ki-otto thei a i um nalai jeh uvin, i Pau Pathen thangvah in um hen. Sei ding atamin, sei ngam aum pon, sei le im kibang tuni thusoh hi. Solchah Paul in, kadeilam bol louvin kahotlam joh kabol ji ati. Tuni jong hi hitabang chu ahitai. Vangset umtah, lainat umtah. Insunga aphat ja a Pathen thu a kikhoukhahna vah hinte ti vang chu ginchatna um in ahi. Hichun minu te ho, mipa te ho, insunga ichateu ikhoukhahna diu tahsa lekha thip ding, themjilna ban mola ijep ngam uva ahile, lhagao a tonsot gam jong lhung ding, leiset a jong ichena lamlam a Pathen koma itao le Pathen itaona asan ding poimo tah hi ibola iheimil ham, ibola ichepi lou ham? Ineo a pat a Pathen hung kihou ta. Ahivanga Pathen het kahin am? Eichun Pathen kihe jo, Pathen eihet hinam ti ho hi poimo tah ahi. Hichun kasopite ho, tuni hi kei tabang dinna ding jong ahipoi. Tamtah ading thei ma hijongle mi adin hah jeh chu, kahung din jeng ahi. Tahsa dan a igel le kamgot umtah. Chathi hahsat dan chu kin jong katu chu la, kachanu thi nia chu vannoi leiset a mihing umlou kahisah chu la. Ahahsat dan hijongle, iti kakah a, iti kamao vanga, Pathen in kalungthim adamsah dan chu kalungthim sunga imacha umlou chu. Pathen in achate aventupna natsat dan hi, ahelou ho chun, Pathen koma thohhatna kithum ding u iti mai thei u hi. Kei vang chu thohhatna kithum hilou a, aumsa ahi. Hichun hiche aumsa pa hi, iti inei diu ham, iti chan diu ham? Ichate neocha, kum 3 a pat kum 4 a kipat na, hiche Pathen thu, huhhingna thu hi aneina ding uva lam patpi ngai chu. Vannoi leiset a, vannoi leiset a kakipana pen chu, kachate Pathen cha dihtah ahiuva, van gam a Pakai anga kakimuto diu hi kakipana pen hita chu kei a dinga. Thil dang ho hi min in thupi, lou thupi, ahilouleh service, government service thupi tahtah mu hi min thupi asah chu. Kei vang chun hiche sanga chu Pakai anga ka inkon kim uva kalhun diu hi kakipana pen hita chu kei dinga. Nangho jong, hitabang gel jong na um diu ahi. Leiset thupi ho gel sang jong um u hitin. Ajeh chu mihing lungthim hi kibang lou ahi. Kei vang chun, Matthew bung 6 chang 33 na a, amasatah in ama gam le achonphatna hol masa. Chuteng nadei nangai u kipe ding nahiuve ati. Hiche poimo kasapen in ahi. Ama gam le achonphatna ipi ham? Nasunga Christa lhagao achen ding chu agam hi chu la. Achonphatna ipi ham? Pathen deidan a nachon ngai chu la. Hiche chu ama gam le chonphat nei masat ngai hi. Kimkhat vang chun tutah jong Pathen nei thei ahi ti jong aum. Tutah Pathen nei theina ding phat. Pathen thu Bible chang khat le ni, ahilou le, chang khat chang ni min sermon khat le ni vei, discuss khat le ni vei, chomcha cha abol ja Pathen nei jeng hilou hi chu. Pathen neina ding chu. Counseling ni thum lhun hi bou chu. Hijeh chun mangthang in, Pathen in thu eihetsah phat le, ilungsung lhagao in eihetsah ji ti, ti hi chu. Pathen in achate thu hetsah phat le, ilungsung lhagao a hi eihetsah hi. Hiche lenglou hi. Kum 2008 January date 12 nia, lhagao hinna dihtah, vel 20 vel kangai ni ahin, hiche lhagao hinna kanei nia kipat a. Tuni chan pha kalungthim a thil um hi leng nailou hi. Thanglenmang jong hi, kachapa anina pa toh akop ma kikop thei hi chu. Amani loi cha ma nung hung jin, ahile boi, lhagao, vangam lhung le vangam, rapture nikho lhung le vangam nalhung nadem ti kadoh chu. Nahe hih e ti chu. Nahe lou le lhung lou ding ahi, ngai in, athu ngai in kati chu. Keiman nahung pui nge kachapa toh kangai in kati chu. Ahivang nom lou pi chu. Avel avel a ka in a hung jing ja chu kana sei chu. Hijongle taona kana het jing chu ama kei insung pumpi taona kahet jing chu. Ahivanga lhalui masa, lhani masang chun kachapa hi chedoh ahitan, hiche masanga chu ka in a ahung ahi, date 5 khu gari a hi, ana kinga chu kei jong. Boi, hoiya nache got nom kati le, Jamin ho koma kahung e ti chu kachapa koma. Ahile ken jong, nanu napan, khopanga en tuitu a nava na, nagong lhemlhem, ahile nang hi, adan lou lou khat nabol nalai ham kati le. Anui tete imacha kabol tapoi nu ati. Aphai e kati. Pathen thu nangai ngai hi chu kati, hichu kakihon chu ala sei tai. Hijeh chun, ichateu, thutah a chonna, Christa lhagao hinna aneina ding hi apoimo pen ahi ti chu. Tuni phat a kahin seidoh ahin, hichan chu. Kipa umin, adang phat mang nom i um uva jongle ina kigot thei jing u ahin, Solbrook School a classmate ho, kahin kou e phat mang dingin. Kipa umin, atuni chan geiya, aloipa Molem nikho hi, keiho Solbrook 16 batch in, ama Molem nikho hi, hung lhatpi thei ding ahi, Pathen in, damna eipeh jal uvin, masapen in Pathen thangvahna kahin pen. Tuni nikho in, loipa Molem nikho ahi. Gal le tol lai jong ahin, leiset mihem hinkho a iga gel a ahile chun, leiset a kikhen hi, tonsot a kinungmu kit talou dinga kikhen hi, hahsa pen jong ahin, tuni nikhon keimon, keiho SBS 16 batch loi le pai cheng hon jong, masa bol theina jong kanei pouvin, hiti chun, loipa Molem e ti thu kahin jauvin ahile, loi le pai gamchom a um ho jong, hiti chun kakijamat uvin ahile, amahon jong, pana thei chanin hiti chun sum le pai ho ahin thot uvin, keihon jong hiti hin, thilpeh thei neocha hijong hitin kahin ngaito uvin. Hiche hi, a insung miten kipah le thanom in hung lahpeh u hen lang, loi le pai te ho jong hung uvin tin. Chukit le, abana jong Pathen in, a insung mite ho jong, lungmonna, lhamonna, abana hin nape jing tauhen ti chu keiho phat hichen chu tante. Ibonchauvin nilhah pha. Tuni lhah pha, tuni phat na hi keiho jong kaginchat lou ahin. Kagel u le keiho jong vangse kakisa uvin. Kagel phah lou lam tah uva kaloi kangai pen uvin hitia eidalhah u hi kagel u le. Keiho aloi ho jong, A insung miten gel leu chun, ima a jong nei gelpi lou mai thei u ahin, hijongle keihon jong kahet pehpeh nauva, apehpeh na tia kahung kigong uvin. Keiho hi kahile Saint Mary a class 11 classmate u kahiuvin. Keihon jong kabol thei sun uvin, pon khat in, pon kakhu nom uvin. Hijeh a chu kaloi ho in pon chu hin choi uvin tin. Chu, sei di chu atam in hijongle kapuhnat val jeh le Kalhasi val jeh imacha kasei thei hih in, hijongle insung mite lungset nei ngaidam uvin lang. Tuni phat na kapon kho ho hi, nahon jong thilpeh lutah bangin nei gelpeh uvin tia kahung tao u ahi. Kei phat chu chan chu tan. Phat mang nom um nalai le, kahin hong nalai in, nuten la khat le ni holdoh san ni koi uvin lang. Lhan langa kona information kicheh tah imu phat le program hi ipat ngal diu ahi. Chuti chun kilhonin, jit le vei a hung kalsong, aloi apai, chule nu le pa te ho, kiphalam pou tin, phat mang nom ho dingin phat kahin hong jing e. Dana chung jong le, koi pa ngai lu ja la, mi ja, lai mana, ok, thina ngan chung chi pa tu kan sei ni. Athu ka ja in, ka keu nan tu ka gel. Tu mu ka sa be sa. Kei hi, kei na tu ti kei sa ti kong ko na. Ka gi khom hani, ka ga khom hani. In kitia hi, keini hi, na khana i mu khom ding kei hi. Ka chi lo di kon jong, ka thi di kon jong. Ai ba thak na chu pi se ya. Tu su ti ne, ti ne, ti ne. Apa ni hung pangin na, hung kile bit ting le, i ba ki tho tho e tin. Tu jingkar, jan lha, khat ve ni lha, ka gi khom man chin pi se na ko. Jan lha chun, i khom in, ka pot khom man, jan lha chun. Kei jing duty ding ka hin. Kei in a di ding ka tin jingkar da. He to nai te ka ti da na hin. Hinge ati, ina ka chin, jingkar hi pung 8 na hi in call hi na kei. In call na kisa chai ta mo te. Ken. Hat ka de e. Ani chai ting le, nani sa nge ka ti. Ko la that pai pai. Ka kigong in, ka kigong sa. Ka ko le hin phone mong mong a pick doh ta. A pick lou phat hin ka lungdon man in ka kijam in ken phone hin ka vet le hin. Instagram story hi ka vet le, ka dei, ka vet le hin, a thil post u, nana mu sel ke dei, amu lou jong um e ti. Kei hin ka tahsan lou hin. Ipi hichan lungdon gei ding ham tin jong ka gel hi. Ahin, duty ding ka hi jeh chun, ka duty mun ni ka jun u, tua isi nang ka jut thei le. Nang ki phone hi le ka lung, ka tahsan nai lou hi. Ahin, ka nu hi ka phone hi. Ka nu, ka thuja hi atah hi ham, ahilou le athem ham ti. Ken jong ka jam tun amun ka jun e. Ka che le. Ka loi ma chu pi thei ni te. Tuni kho a, alung chum a thu kasei lou le, alhai dam pon te kati. Sei thei lou sasa le. Amo sasa kasei lou chun chu tan te. Kipa. Program ini pat diu ahi tah jeh in. Program in sim lha nge, Gollhang Thanglenmang Honglai, akum kum 21, lungdamsa lhahdohna le vuina program, amun Molnom Jubilee Veng, anikho 29/3/2024, aphat hi pung 3 kiti jongle, hung vaigei diu tan, mipi kihethem utin, Conductor chu le Milun Ngam Khula, imun a lhahdoh ding Reverend Letthagin, kin thempu Reverend Ngaminthang, Area Pastor, Molnom Pastorate Area, amani jong chulanga tou hon tan kipa umin, kipatna taona Upa Tonga Molnom Christian Church, houbung te phat, Molnom ECA, Molnom Christian Church, pute phat, insung mite phat, imun a kona lhahdohna Reverend Letkhogin, lhahdohna la, Pathen houna labu 438, Thina lui gal a khopi hoitah, Cross pu ding Upa Letkhomang ECA, lhanmun a vuina Reverend Ngaminthang Area Pastor, Molnom Pastorate Area, Program Committee, Molnom ECA Church. Tuni phat chomcha i chapau, i naopau, i loipau, Gollhang Thanglenmang vuilimna kin gon, ei toh kilhonin. Kipatna taona mang dingin Upa Tongam Molnom Christian Church ana kou tau hite. Na lunggil cheh uvin Pathen geldoh un lang keima ahung in taon kate. Alopi pen ka hinnau le ka damnau, Pa Pathen. Vannoi leiset Hepa nangman nasemin, nalim le namel a nasemsa mihingte hon nangma lungdei lam, nangma phatsah bangin hinkho mang jou hih jongle, nalim le namel pu ahi jeh hin, leiset hinkho hi kahin dalhah ding teng ule, ahing chengin apul kadou uvin, kagenthei uvin, hahsa kasa mama jeh uvin. Ahinla, hiche hi keiho a kon ahipon, nangma a kon ahi jeh chun, doutheina tha neipe uvin tin, amasapen tah nanga hiche doutheina ding kahung tao jing lai nahi. Hepa, nalim le namel a nasemsa mihing kahiuvin, hiti jeh chun nangma jana le nalim le namel jana a program hoitah le phatah a lhana vuiliam theina dinga kahung kigon nau program te ho hi akipat a pat a achai tokah chan geiya nakhut kahin lhandoh ahi. Hiche sunga hung kimangcha ding nalhacha ho ahiuvin, thu le la a, ijakai a, lhan lam hihen lang, in lam hihen lang, ahung kimangcha ho jouse nakhut a lhandoh le nangma khut a hin pedoh in, ka Pakai Jesu Christa min tia katao uve. Amen. Tun aban le cha lhau hitin, houbung te phat, amasapen in Molnom ECA, chujou teng le Molnom Christian Church, tuin Molnom ECA te phat neipeu hite. Akhom hi. Gel a hi sei ding ahahsa in. Tekah khat in thina manna itoh jing uvin, ahilou ahile, genthei hahsatna itoh jing uvin. Tahsa damlouna ham, ahilouleh kum upa lang ham, khat na min thina manna te ho atoh teng le, kum 70, 80 lang aval teng le, Bible in jong asei chu me, 70, 80 alhin teng ahile mihing hankhu lang jui mong ahi ti chun Bible pansan in kilhamonna inei uvin. Ahin tuna, thi chapau, naopau Thanglenmang hi ama jong vangpha kisa behseh pon tin, anunga hin anu apa, asopi le anaote ho umdan, alhaset dan, kadan ho hi mu hen lang, hethei ding hihen lang chun, ipi kabol kha ham ti hi alungthim a um tei dingin kagingchai. Ahin, hichea hin iga sei jom nom khat chu, hiche dinmun a aum hi ga sei dingin, eiho Christian ten itahsan u, ikinepnau iti ding ham, Pathen in aphat atippehna chu lhing hitante tia hi ilah mai diu hin. Leiset a hung pengin, anu apa, api apu, asopi le anaovin nasatah in akhoukha in, tekah khat in school ho bang chu, aloi ho hung din dan chu ivet na ahile, Salt Brook ti lah dung, ahilouleh Saint Mary Higher Secondary lah dunga, akaisah u ti chu ahile, nu le pa hin valuable tah a anei a, school jong ahoi penpen, apha penpen ho a akaisah hile akilom in. Hichun ama hin, pulou halou a hiche tobang, atuna, tu dinga kihondohna ho hi gel a hile, vangset um lheh e, ti pa chu iga seidoh nom ahi. Ipi jongle, eimahon bolthei inei dih lou hin tin, ikilhepna ding pen u chu anu apa, asopi u le naote hon, Pathen in ama leiset a hung pena aphat atippeh ni chu lhing ahi tia nakilhep lou ahile, houbung lamkai ho ham, insah inlhang ham, loi le gol ham in lhep lhep ma, kilhep jouna ding chi ahipon na. Hiche chu kei gel dan in nakilhepna ding pen u hi, leiset a hung pen lou a phat tep ni kichai ni hi tia hi, kilhepna nanei diu ti hi, thohhatna nanei diu ti hi, adeh in apa jong umlou nalai hin, natong natham ahin, government natong ahin, mun gamla tah a um ahin, hilai a eiho athi ho bon ikiup thei uvin, apa hin agal um a, aumna aum a, alunggel ding dan, akhohei ding dan, akisah ding dan, alungthim genthei ding dan hi kagel ahile, ahahsat ding dan joh, ilungmit in akimun, anommo lheh jeng e, ti pa chu iga seidoh nom ahi. Hiche chu chomkhat, themkhat iga houlim nau hin tin, departmental lamkai ho chu kigongsan anom uvin lang, itoh diu ho, itoh diu ahin. Hiche masanga kahin seinom chu, houbung mipite ho, Salang houbung a, announcement tabang khat a kahin seinom chu ahile, nilhah a ikimanchahna ding dan u ahin. Kikhop hi normally a pung 6 itiu ahin. Hijongle, hilai a mithi nei tah jeh u chun pung makhai se chon u tin, first bell hi pung 6 makhai a hung ging ding ahin, aging ding ti chu. Pung 6 makhai chu houin ikaipatna diu ahin, phat kipatna ho vang hi conduct in akilem dungjuiya, eiho ima che uva ahile, ima lhun uva ahile, pung 7 khel khel jong nga ngailou a ikipat thei u ahi. Hijongle houin jotna ding chu pung 6 makhai hung hi ding ahi. Hichu announcement khat hihen lang. Abana hin, gal le tol lai hijeh in, ajouvin conduct pun aseitan, lasah lenkhom chu, jejuna chu kibol thei nailou ahin, phal ahi nailou jeh in, ichena ngai bang uva chu, Joint Committee hon vilna hi, tuni lha, houin kai, kikhen jou jou le, hahsa jongle, iche gu soh tei diu, iche kim soh tei diu, lhamonna taona, taokhompina, achaina, iga nei diu ahi. Hichea lhamonna thu a houlimna, kin neipi diu chu, Upa Jangpao, masanga ex Houbung Vice Chairman, ama in kiginpiu le tin kahin hetsah in ahi. Akin lam lama committee member khat le ni in kisei khom a, apoimo dungjuiya, immediate tah ahi dungjuiya, hiche ikimanchahna diu nilhah houin kaina le lhamonna taona. Ajeh chu jing nilhah le kaikhom aum kit in, thaini Easter Sunday hin, chule houbung in isei ma bang uvin, Monday a pat in program gonsa inei kit uvin. Ahile Joint Committee ho chu, nute ho hin, Mission Board ahin, khanglai ho hin, Church Committee member si chu nilhah le hilai a hi, kikhop kikhen khen le, ikisuhto tei diu, lhamonna, taokhomna inei diu ahi. Inneite bon tina manna toh tah le houin hahsa sa louva, apontho tah a, kingailut vetsahna a, member ho jouse, iche tei diuva kahin hetsah ahi. Tuin Mission Board le nute chu, nute hung masa uvin lang, nute in abol diu chu in bol uvin lang, aban teng le Mission Board hin tin, achaina Church Committee member hon hin bol diu ahi. Anukhah pen dingin Church Committee a um sese hung dingdoh hou tin, ichapau, tupau, pon gah khu tin. Hiche chu akibol chai teng le, houbung te program phatchaina hung hi ding ahitai. Houbung in immediate tah issue hijeh in bolthei khamkham kithopina ho, eiho chena lhungpi ho, imaho jouse kibol in, chuban jongle nilhah chan chu houbung khutnoiya program um nalai ahi. Tun Church Committee member aum thei khamkham hung un lang, pon khu khomna chu gah nei ute. Masang, thi ni, man ni jongle, mi ijat ti, hiche insunga thite lungmong sah dinga, op dinga, kikhom thei a, phat pha eipeu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni, chapau, naopau, hinkho bei dan hi, koimacha ilunglhai lou diu ahi. Hijeh a chu akikhom ho jouse, nungah gollhang, chapang upa, igel diu chu, leiset hi nopna keuse ahipoi, dana keuse ahipoi, kihel jing kei ahi. Hiche jeh a chu, ihinkho hi Pathen in hu eipeh uva, hiche chu hing ihi, hiche eiho khut a umpoi, Pathen khut a ikoi diu, hitobang a lunggel, aban umlou tamtah gel lhahna hi ikoi lou diu. Ihinkho hi, genthei ni hen lang, Nopna hijongle, inop niu jongle, imabana genthei na umin, genthei ni um le nopna ume ti hi igel lhah uva, Pathen ibot jing uva hinkho iman diu kadeisah e. Chule insung mi tah igel diu hi ipi tam? Hahsa le jeng ding ahi. Hijeng jongle, Leng David in achapa ngaitah athia chu ipi asei em? Hiche hi insung miten gel uvin lang, adammo laiya chu kap ma en le louva penga tao jing kei ahi. Athi phat na chu ipi ham, boarding an het lou ahitan ahi, kitho a kisil theng a en aneh ahi. Min adet mo ahi. Adammo pen in hitin, athi phat in iti dan a bu naneh ham ati. Aman adammo pen a chu, katao ahi, Pathen in ahin dalhsah khat le ta, hiche ngaichatna katao ahi. Ta thi ta chu i kalo ding ham, ama la hing kit thei tapon tin, ama hung kit le lou ding ahi, keima bou ama koma che thei ding kahi, hiche jeh a chu kakap lou ahitai ati ahi. Tahi itobang in kamin mau jong leu hen, achesa ahitai, eiho koma hung kile thei ahitapon, hiche jeh a chu, hiche lungchang le lunggel nia chu ikilhet diu chu himai hintin, Molnom Christian Church hon jong, mipi hon jong, kalungnatpi uvin, na phuldou, keihon kan phuldou uve ti vetsahna in, pon khat in kan pu nom uvin. Hijeh chun Church Committee ho aum khamkham chun pon chun choi uvin lang, pu le khan ti sui ho phat tante, kati pha e. Uvin kipa umin. Pute phat kahin pe masangin, gollhang Thanglenmang a dinga, a oja, oja te, teachers te phat, Saint Mary te kahin pe ding ahin, adang ho vang hi alou thei lou a, aum jongle chulanga alung chunga punkhuna inei nom uva jongle inei diu hitan, a oja te khat ahi jeh a chu program sunga hi kahin pe hin, tun amaho phat kahin phat lo ding kahin kou e. Conduct pun phat in pe jeh uvin kipa thu kasei in, tuni hin gollhang Thanglenmang in dalhahna chung uva insung mite jouse kalunghem nau Saint Mary School a a oja hon kahin phongdoh nom uvin, keiho jong hin gamla anai a um ho hin kajah dungjui uva hi kahung kisuhtoh le themkhat kahung dei uvin, ipi hijongle tunia Mamang in idalhah nau hi oja hon bolthei kanei pouvin, hijeh chun ama hetjingna ding jong hintin, pon ho jong ima jong kahin gong man tapouvin, paisa themkhat kahin dong khom uvin, hichu kahin pedoh diu hitante. Kipa umin, tuhin pute phat kahin kou ding hin, pute phat kichai teng le insung mite phat kigosa nem lou chu kipa umin tin, tun pute phat kahin hong e. Tuni amasapen a ahung kikhom jouse Ka thupha ngailu a hung jouse jouse, nabonchauvin salam kahin bol uve. Tuni hin ading tahtah ding chu ka naopa ahin, khol a achedoh in, athupha hitabang aum ding dinmun hi ahet talou ahin, athu jong ajah man lou ahitan. Ahijongle apute khat hina chu kei jong apu khat chu kahi thouvin, anu tehsepi jong kani ahin, amounu jong kasopi ahin, seikhou ahin ading ding chu. Ahijongle aseikhou ka naopa chu aum talou phat na kei hung ding jeng kahin, ama tahtah chu ding henlang le hoipin ding dan ahin. Ngailut louna hipon, tuletua akholjin jeh a chu hung theilou jeh a kei hung ding jeng kahin. Thi ni hijongle kakipah e ti mei ding hitan tin. Ajeh chu kiup theilou, ahiloule kive theilou, kilhamon theilou a i um u hi vannoi leiset a apoimo pen in. Thina manna a kiup theilou, kiveng theilou a i um tamtah gal lai ahi jeh in, ichau inao u, isopiu tamtah in vangset hamsetna toh in, gentheina tamtah lah a hoi hin kiup theilou, kiveng theilou in i um uvin, ilai u ana in, idip u adam in, ipohnat uvin, ahivang la imacha ibol thei pouvin. Ka tupa Thanglenmang hi tuni chun jingkah kei jong sah langa kikhopna nampi taona a che dia kakigot laiyin, anu neo vin Delhi langa um hon, hichan gei thilsoh um in hepa najah lou ham eitin, kadip akikhong suh jengin, kati aja behseh in, na kasa behseh in, kaumna muna chun kalhi asuh in. Apan beh um henlang, apa neo te ho beh, apa te ho, anu te ho beh um henlang, asopi ho khat le ni Delhi langa um ho jong um henlang hile phabeh ding. Ipi ti talom lom a hita hi thilsoh hitam ti chu apet tah in kapuna in. Tun jong ilah uva alhat lou vang uvin, aumna mun uva Lum mama jengin, thil dang kangaito ji tengle, mihem hi kithi tengle, thi ding ita jongle, isopi u inao, insung min i-oh uva ahile, ilung among in ahi. Ahinla tuni hin, achau anao khat, insung mi khat ahivang hin, aum thei tapouvin ahile, amaho jong aumna mun uva genthei mama diu ahi. Ipi ham suhmo kisei banga chu um ding ahi. Hijongle, ahivang mo tah ham jong chu Pakai mina, eihon aum changsen taona a, ikilhamon nau, tilouva chu thil dang imacha ibol thei tapouvin. Tuna, katupa Thanglenmang hi, anun jong gelpha pontin, apan jong gelpha pontin, insung mi hon jong agelpha lounauva hon um ahitan. It um mama jengin, achunga hin sei ding jong, ima jong akihe ding tapoi. Ajeh chu, ama dinga aja, upa pon sei banga chu, ikilungmon na diu pen chu, thil dang ahi tapon. Aphat lhinga Pathen in akou ahitai tia ilah uva hichea chu ikilungmon diu ahitai ti chu ahi jeng. Kipuna jongle apute vang jong in jong imacha kabol thei tapon. Mihem khat chu dammo henlang ol ol a na henlang. Hile nikhat beh jong chu, mithai chang khat beh cha henlang, atui khat cha jongle, kakinehsah min henle le, ilungdam ding ahi. Ahin tun imacha ibol thei tapouvin. Anu apan jong imacha bol thei pon, eihon jong imacha ibol thei tapouvin. Pathen henga ibol thei pen u, ikiup uva, nang u kei u ta ikidanlut khom uva, ikimaimuto uva ihinau hi, ahi pen ahitan. Apu ken jong imacha kabolpi thei tapoi. Kabol thei suna ta, pon kakhua a kahi mei jeng ahi ta ahitan. Sei ding imacha kathei poi, napu keima. Tunin, nangin, ichan gei in, ipi lungthim natna nanei a, ahilouleh ipi pohnatna nanei a, hitabang a um nahem katu. Kangaina mama jengin, alona jeng kahin thei tapoi. Nachungchang a hi, nanu chunga nalhasetna um jongle, napi chunga nalhase ham, napa chunga nalhase ham, ahilouleh houbung sunga, veng sunga, kho sunga, ipi napohnat um ham, keihon napohnat jong hi, hoitah in kahe tapon ahi. Ahijongle, nangin, Ngainatna neilou beh a neibol u ahi vang ahi. Keihon kaphun a te nang neingaina hijongle chu. Ahivang nachungchang a imacha kabol theilou ahitai. Nang le na insung mite kikal a boina, abiam nanei ama le kingaidam hiu tin, chule nang jong nalungthim a heimil tan. Nalung chunga tunia hi thusei dinga, gong jong kakigot naisai lou, ging jong kakiginchat lou ahi. Ahivangin, katupa, nangin ipi lungnatna nanei hijongle, ken nalungnatna jong kahet tapoi. Ipi jongle, hichan gei chu themkhat kasei hin tin. Tunia hi kalunggimna pen le kalungboina pen chu ipi ham tile, insung mi hi kikim pen, ol ol a na a, dammo a kiveto a, kilheito hile pha ding ahin. Hichan gei jong chu um talou ahi chun, bolthei imacha kinei pon ahi. Napun ten kahe nave. Ipi jongle, keihon imacha bolthei kanei tapouve ti chu kasei hin tin, seikhel ama le kingaidam un tin, amin e, len lo. Kalunggel a, pon na a, ipi nabol lou jongle, keihon kahetpi tapou ahi. Hichan chu hin tin, ipi jongle, kei seinom chu, tampi kaseinom nan ahivangin, tampi seila ding kating, seikhel ama le kingaidam un tin, isei kha u ama le. Tunung le, insung mite ho koma themkhat kanung lah nom chu, ipi jongle, ichapau hi, kihilna le kichuhna lampia hi, themkhat hi, ana lhasam kha hidam ti hi, kalungin kaum u ana hile, katomun a kapohlel pen chu ahi. Houbung sung, veng sung, khanglai sunga, ichan um khat a hi, hichan gei hin gel lou ahi. Ipi ham khat lhasam khat ana um hite hinte ti vang kagel pon ahi. Hichun aphat cha ahi. Hitabang ho hi kivetna dinga, counseling ham, ahiloule, camp ham, hoilai ham khat mun a hi. Anop lungpi lhenga ana kisemthu hen lang le hitabang vang hi kithei ponte ti vang hi. Kalungin kaginchat ahile. Akichaisa nai chan alon jeh a kithei pon kadipdamna chu alen pen chu chu ahi. Hichan chu hin tin seikhel seival ma kingaidam un tin. Hichan chu keima hon ahitate, kakipah e. Tun, houlimna in ngailhau hin, tuhin insung mite phat kahin pe. Tuhin, ka insung uva, ka in tah, thina ana tong jong uvin, ka u te ho hi, lai in mun a um ahilou jeh uvin, ka u te ho thangkhel a, mipa hina hung ding kahin. Thi dan a kachanna chung uva, hilai, khotol, ECA, Monom ECA Church Committee ahin, chule, Christian Church ho ahin, chule khanglai te ho ahin, kilom tah a, kachapau hi, vuiliam thei dinga, program ho neigonpi jeh uvin, nachung uva kipa thu kasei in, chule, ama kachapau Mangneo ngailu a hung kalsong ho jouse, naboncha chung uva, apate, a insung mi thangkhel in, naboncha chung uva kipa thu kasei ti chu, apate ho thangkhel hen lang insung mi thangkhel a kaga dingdoh hin tin, thusei them jong kahipon chujongle, kei bana hi, apate lah a, ka u Ngamlen dinga abepa, Pu Lamtinthang in jong houlimna hin nei in tin, kasei khel, kasei bat um jongle, ama in, tante kakipah e, naboncha chung uva Pathen in naboh tauhen. Houbung sung hihen lang, khosung hijongle, jet le vei a hung kikhom, pi le pu, nu le pa, insung ngailu changa hung kikhom ho jouse masapen pen in, kangailut nau thu kahin phong uvin, tunia kei kahung dingdoh hi datmo pou tin, gel jong gelse pou tin. Insunga hi Ngamboi katupa in asei bangin, tunia isopipau, ichapau, inaopau a dinga Paneo Ngamlen hi kakibe lhon ahin. Hia chu ka u te jong umpon, keiho jong kaumpouvin, ka u te numei cheng sese jong lhaseuvin tin kamun tin, hijeh chun kamcheng khat le ni cha hijongle, nangin insunga apate ho thakhel in, eina houlimpi teitei nati le kahung din doh hintin. Hijeh chun, mitsin khojin ni hijongle, angailou a hung kikhom, Molnom houbung teni ahin, jet le vei a hung kikhom ho nahiuvin, aloi apai chan khompi ho nahiuvin. Nei ngailut nau, mihem in, thi ibat cheh u ahin, thi ibat cheh na lou va jong chun, tunia ithi nau hi, khangdong cha ahina a kathiu, chapang cha ahina a kathiu, kada nau seh hilouvin, mihem gel a dinga thi kilom lou tah, deium lou tah, hijeng jongle, chu jouse gel se louvin, Pakai lhacha ho hin, houbung lamkai ho hin, khosunga minu mipa, jet le vei a hung kikhom ho jouse, ngailutna bulhingsel a, neihung umpi jiu na vel vel in, nangho jouse jal in Pathen kathangvah in, nangho chunga kipa thu kahin sei e. Tahsa mihem akihi in, apa tunia umlou pa, ichapau, apa hi Kerala a pat a hung ding ahin, direct a jong hung theilou ahijeh chun Kerala a pat a, Bangalore a pat a, Kolkata, Kolkata a pat a Mizoram lang hung kit ding. Jinga hung lhun lou ding jong seithei hipon, apa neo khat hi Mizoram a um a um in, apa te, apa neo teni, kei loi teni, kaloipa Ngamlen le Khaineo, Delhi a um in, chulai a apa neo pen khat um in. Koimacha apa te adei bang uva um theilou. Hijeng jongle, tunia insung mi kikim hijongle, khosung houbung sung hon, kilom tah a neihung umpi, neihung umpi jal uvin, avel vel in achung cheh uva kipa thu kahin seijin, ichapau, inaopau, aloi te ho dinga iloipau in jong, Pathen koma nom in choldo tahen, ti chu, apa te ho jouse thalheng bana jong, insung mina kahung houlimna, hichan chu hitante, kakipah e. Insung mite phat mangchai tauvin. Tua hi imuna kona lhahdohna Reverend Lethukin in phat ahin kilah ding ahi toh kilhonin, lhahdohna la hi, Pathen houna labu 438, thina inui gala Kuki hoi ta chu, sa te koi le chu, pa mite. Tua hi imuna kona lhahdohna Reverend Lethukin in phat ahin kilah. Light hung pon, hijongle, ka o, asanna thei chan hin mang kating. Jana vam. Amen. Tuni hi mihem apeng lhat tasun in, bat inei u khat. Tunia hi thina alhung in ahinla, hitobang thina hi ahung ding masa hon jong asei in, ibonchauva deium lou tah thina, hichu hesoh kei uvin. Hichun tuni hin, houbung dang khat, houbung kim khat chu lungdong maithei. Kho bang khat chu lungdong maithei. Ipi jeh ham itile, thina kiti jong hi jat chom chom aumin. Thina kimkhat hitobang ho hi kho abang khat chun houbung in jong program kisem lou, ahiloule kho in jong hoitah a lim bol lou ti aumin. Tulai chan geiya ichepiu hitobang chu kho khat, houbung khat aum nalai jin. Ahinla, tunia houbung mite ho, lamkai ho lunggel themna le khosunga lamkai ho lunggel themna jalin, isopipau Thanglenmang hi hitobang thina manna idei umlou tah ana hijongle, lunglen tah kan kuma hitobang program inei jeh in jong, houbung lamkai, khosung lamkai ho chunga jong kipa thu isei ahi. Hitoh kilhon chun, tuni kho hi ihetauvin, isopipau hi hitobang thina ho hin, houbung sung, khosunga um hile ti chu kidei jing chu ahin, ahinla, itoh tah jeh uvin, akilhamon ding chu ama athipa ahitapon, athipa chu ama le Pathen kikah thu ahitai. Hichun, houbung mite ho, khosung mi hon, athupi pena kigel chu, ahing nalai ho kitilkhou to ding. Ahing nalai ho kilungmon to ding, insung mi ho kilhamon to ding ti chu gelkhoh lenpen ahi a chu, hiche program hi angai banga phatah a hung kigong ahi ti chu, gampam a hung koitobang alungdong khat i um khah uleh, chuchu kahin sei hin tin. Hiche toh kilhon chun insung mi hon adeh a, hiche akimang in, hiche hi, hitobang thina ho hi encourage kibol, ahilouleh hitobang hi kitilkhouna ahi tina chu ahipon, athi chu athi hita jongleh insung mite kitilkhou ding, insung mite khankho ding gelna chu hitobang kin loupi tah hi, thupi tah a kibolpi ahi ti chu ihet diu hin tin. Chapang cha hinkho aman a, chapang cha ahi a hitobang ato hi, aloipa hon jong apona mama jengin, ajo a hung kikhom, ahilouleh thilpeh hin bol, ngailutna neitah a classmate ho, a oja hon pan alah dan chu ivet na leh, hibanga asopi unau, classmate ho, oja hon homtho a hibanga ngailutna nei laiya aman, tunia ipi tileh hitobang step hi alah ham ti hi kei jong kalungthim a kagel, kalungthim a tuchan a kalungboina pen chu ahi jing nalai in. Hia chun kagel leh mihem hinkho hi, leiset hinkho phat chomcha inei sung u hi, khat le khat ikihet them to diu hi apoimo pen ahi ti hilai in kamu chen in. Anu le apa chunga lungnop mo ham, api apu chung ham, asopi unau chung ham, ahilouleh aloi apai chung ham chu ihet tapouve. Ahinlah, hiche chunga hitobang toh ding ahi ti chu ana he masa leu hen, anu le apa jong achan gei ham khat in pan ilah diu katahsan in, adeh in asopi unau ahilouleh aloi apai in jong achan gei ham khat a pan ilah uva itilkhou diu katahsan in. Ahinlah tunin gelphah louva hitobang alhun tah hi, nommo kisa in, phamo kisa lheh jengin, hitobang thil asoh masang hin, khat le khat hinkho hi apam e ti het uva, khat le khat ikitilkhou uva, khat le khat ikitilkhou u, khat le khat ikivelto, khat le khat ngailutna a homtho tah a ikihoulim jing diu hi poimo ahi ti hi tunin hilai hin muchet thei in aumin. Hitobang thil ho ahung soh tengleh adeh in houbung sunga jong, lamkai ho, pastor ho, ipi ti kahi ham ti, keima le keima, eima le eima kioimona jong hung um jin, ipi tileh kahoubung mi, ka member hitobang thil ato ham ti ho jong hi question tampi kanei jin, keima le keima hi. Hitobang ato masanga, ipi tileh houbung lamkai ho, ipi tileh pastor hon, hiche hi isuhdam theilou ham ti jong hi lungna tah a kana gel jing, tu le tua jong kakigel jing khat chu ahi in. Kimahet hen lang hitobang thil aume ti kimahet hen lang, khatvei beh chu lungmonna ahilouleh thu kiseipi le ti hi lunggel kanei in. Masangin, kum thum masangin Bangalore kapot masangin kana che in, hilai insunga jong taona ana kinei in, ahinlah hitobang thil tu chunga soh ding hi ana kigel phalou hel ahi in. Thil ho hi achal achal in, hiti hin, ginchat lou beh a thil hung lhung ho hi ana kihethem ji hen hingleh, ken jong kajo khamkham a pan kila ta ding ti ho akigel jin, ahinlah houbung mite ho hi tu khonung jongleh kasei nom chu ipi ham tileh, upa ho jong tampi inei uve, pastor jong inei uve khosunga hin. Hichun koitobang insung boina toh ima le kiphalam lou hel a pastor ho ikou diu, upa ho ikou diu, insung iboina ho isei diu, chua chu Pathen a counselling ham, ahilouleh kitilkhouna ham, hitobang thil asoh masanga hi inei ji diu kadeisah in. Hichun houbung mite hon kiphalam lou hel a, houbung sunga upa, pastor inei ho hi, hiche ho beh a hi iman diu ahi ti hi houbung mite ho jouse tilkhouna le khonunga thil pan ilahna thei diu lampi chu kahin sei hin tin, ahinlah achesa chunga hin imacha bol thei neipouvin, houbung min lhamonna le lungmonna thu sei tilou imacha bol thei um tapon. Hichun Bible chang mun khat hin simin kating, Psalm 103na, chang 15na ahin hitin aseiyin, mihem din ahinkho jong lou dong bep ahin, lou jao a pahcha bep ahi bouve. Loudong chu huiyin amut tengle alhoh mang jin, akehna phunga jong akeh kit thei tapoi. Pathen in atheng phatthei boh peh hen lang. Tunia ichapau, isopiu Thanglenmang hi ngai lheh jongleu hen, hiche laiya Bible changin atepna tobanga hi, mihem hinkho itobang ahi akimu chen in, mihem hinkho chu loudong bep ihiuve tin, loudong jong chu apah tengle aleng mang jin, huiyin amut tengle aleng mang jin, akehna mun, aumna muna chun anung keh thei tapoi. Hilai muna chun anung um kit thei tapoi ati ahi. Hibang chun tunin jong Thanglenmang, Gollhang Thanglenmang hi, hiche ahung penna, ahung khanletna hiche insung hi, tunia loudong banga akhangdon laitah a hilai mun adalhah ahitan, ama hung kit a hilaiya hung cheng kit thei tapon, hilaiya hung nung pen kit thei tapoi. Hichun, hiche hi Bible in asei hi, koi chung tapouva lhung thei ahin, khangdon laitah a hitobang atoh hi, pamei isauvin, laina isauvin, iponauvin, khosung houbung mihon jong ipona soh keiuvin, asopi unauvin jong. Hichun Bible in asei banga loudong chu huiyin amut in, chutengle alhoh mang jitan, akehna phunga chun anung keh kit tapoi ati bangin, Thanglenmang hi tunin ilah uva kona Pathen thutep banga lengmang ta hitan, ikoma um thei tapon, hichun keima Pastor Letkhogin in, Thanglenmang nangma hi tuni hin hilai muna insunga kon hin athi amang khat le ahing umkhom thei ihi talou jeh uvin, hiche lai muna kona lhan langa vuilim ta dingin, ngai lheh jongleu hen, houbung mi, a insung min kahin ngai uve, hijongle mithi le mihing umkhom thei tapouvin, hichun hiche lai in muna kona pohdoh a vuilima um ta dingin, keiman Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahin pedoh tan ahi. Hiche kanei jou jou le Youth Club ho chun long vuidohna ding kin hin nei intin, chulai chu la jong isah diu ahin. Hiche kin chu nan bol diu hintin. Keiman taona kahin nei jou tengle la khat ana sao hitin. Hitin bol ute. In neiten jong ngai lheh jongleu hen, asei banga mithi le mihing umkhom thei talou jeh uvin, hichu Youth Club hon kin langa chun hin bol uvin lang, ibonchauvin hilaiya kipe. Ana hethem u hitin, chomcha hijongle in neite phat a nalah man lou jeh in, anun phat chomcha kalah nom e tin, anu phat hin peng kating, chujongle abana kin chu keiman hin la pei kit ing kate. Anu phat hin pe ta dinge chomkhat. Kei hi, ama hi, ka khut ka keng in apang jingin, ka chena jouse a ka kai le ahi. Jan hile, sun hile, ka bol jouse ka bolpi jin. Na jong ka kin a hat lhonin, ka kin a na ji lhonin. Ahivanga ka phona ka hilna ho hi, khongai a ngai jin. Ka vetna ka hile ken, ka chapa hi ka kineppi mama in. Tuchung jong hitabang lunggel dinga hi ken ka gel lou ahi. Ipi jeh in tile kei hin, mi upa hung pengdoh ho vang hi alung api mong mong e ti hi ka cha chunga jong ka mu ahi na. Lungpi tah a, ka houset vanga ichan gei ham khat a. Ka housetna ho hi, ka hei ji lhon a, ka kibop bang bang le, ka kihil bang bang, ka kinah bang bang a, ka kinah ji lhon ahi. Tuni hin, ka nao hi ka chunga jong alungnop mona um jongle ei ngaidam intin. Kei hi ahoi hoi a, mi peng lau lau ka hin, ka sei lha le kichai ka hin, ka dei dei ka sei jin ka sei khel. Angaida tah jong um intin, tabang ho ka seidoh ho Pathen in, ka cha chunga ka bol khel ho jong ka chan ei ngaidam intin, Pathen in jong ei ngaidam hen tin ka nao chunga. Chu chu kan sei nom in, Chukit ahile ama hi lhasetna gun jong anei poi, ama hin midang cha kibolna le kei nei bolna hi henu, akitoh poi ati jin. Ahile alangkhat a hin ama chunga hin min kei ihou phat le nacha bolna, nangin nalungset ji, apa hile kon hile nacha nalungset a, nakisuhset khuti khati ati jin. Hoiche pen hi adih ham jong tuni in kahepoi na. Ken jong lhen ding jong kahepoi. Hiche hi tunia thil hung hung a hin jingkah ahung soh e tia jong hi Delhi langa ten in hetsah hin kei hi houin kai a jong hi kakou ji hin. Houin kai phat jongle ken anung langa tou hin boi, ama langa tou in ti thu jong ngainom ji poi. Hijongle kakoma tou phot phot in thu hi ngai jin kati jin. Kakoma katousah in Sunday masa jong chun kakoma hin ahung tou in. Tuchung Sunday a chun, Palm Sunday a hin tuchung Good Friday a hin, boi, tuni jong kikhom hih tau hen tia, achaina pen kaga houna chu ama hi insunga um ahi. Kei jong hin, nao, kikhop ti chu hung doh tong mang neo kati le, kachapa hi kap hen hon ti le itia, ama hi alungthim sung chu in le kihetpi lou na, kot a kikha ahin, alhaset ham deh ruh in na. Ahile kei jong hin hitia hi kasei hi. Iti pasal nei a, lhaset, kap deh ruh nahi ham? Kap ham deh ruh nahi ham? Houin kai in che te kiti chu ti. Aval sei lang, ama jong chu hung lunghang in te, imacha jong nei kou hih uvin atin na. Hichu ho jong chu phat jousea kajah ji ahi na. Hijeh a chu, hi tuni lele kajah hile, kei jong chun lunggel khat beh kanei ding ahi e. Ahivangin, phat jousea hi, iman jong nei kou hih uvo tia kale lhaset ji ahi jeh chun khoh kasa pon. Kakou kit a kahile, kachapa hi kisuh lunghang kha inge kati. Ipi ti ding jong chu geldoh louvin. Kakigong in houin a kache le, phat ahung kipat le, phone ahung in, hiti hin thil aum in, kahung suh jong chun ken, hichepa hin mi vet dinga hi, kanu kapa, ahilou le aloinu, aloite hon, hilai a aloinu jong hin, hichenu koma hin ga kiphin jin, kiphinna abol hin te kati hin, kalhun le, ko ahai thei poi tiuvin tham jong katham man pon ambulance, naote thimpi jipa in gari a naote hon aboipi uvin apouvin gari neo a katan. Kalhun a kahile doctor nu, nurse hon bolthei chan akibol in nao hi ahithei tapoi henu ati. Hichea pat a chu kahung kah ahi. Kachapa hi alungnop mona gun behseh jong kahepoi. Alungneo kasa in, aneo chacha ahi bouvin. Thupi tah a kakibolna aumpon. Aneo pen a sei dingin nahon jong veng sungin jong ahet ahi. Kanao hin gari adei behseh jing jin. Tuni achaini hi jin, vaigei jongle nin thoh hatpi uvin lang. Kanao hin gari neo adei in, gari katolsah jin, me tua kache hon boi me ipi cho da ham kati le, duk ati jin. Akal le, gari ahung lhei le, gari tolvalpi chu, veta louvin, a gari thut thut ta, hagin agin ho khu ave in, ding leu leu a avet phat chun, apa jah a kasei in, ahipoi. Gal hung um toh. Kanao hi hung thi hen lang hile, min gari hi banga dei a. He u, ipi ti ham khat gel tin le, nao hi gari chohpeh te. Thi jongle hing jongle, min volunteer ti le khosunga duty ding ati le la lhengdoh lele in nung le kisihna sang tah. Kakisih behseh ding ahi katin, gari jong chu apa jah a katao, kataovin. Gari khat jong kalahpeh in. A gari chabi jong hi, tuhin kei khut a aumin. Nikhat hi, hiche aloinu koma hin. Iti ham khat na kati a kahile, ka gari chabi hi kanao na napeh diu ahi. Ati nalai in hiti jong chun kampao anei. Ahivanga hi, keiho hin, hichu ho tabang hi imacha jong chu kagel lou ahi ana. Hiti chun aumin. Mangneo hi ken kana sei jin. Kakineppi mama jingin. Aneo lai, hichan aphah lai hin, Bible chang khat hi, kathi ni le boi, kalung chunga nasim ding ahi katin, kana seiyin. Ahile a Bible a hin vetsah tho lang kanaovin hei pangin tin hinte katin. Boi, hei tou jal in lang jalen mun. Jalen mun jot tou da khun, signboard a khun, Bible chang akijih e katin. Hiche lai a chun kachapa hi kum 10 le ati bep hi ding ahi. Hiche Bible chang khun agasim ding. Nanu kei kathi phat le kalung chunga nasim ding ahi kati le. Tuni pi kavet a kahile kalung chunga Bible chang sim dinga kapeh pa hi. Hiti hin aum tan. Na kasa vale. Kap lou ding kati jongle, ka kap in. Tunia, ka chapa in alunggel chomlou cha khat ahin, pohnat alentah ding jong aumpoi. Hiche hoa nu le pa lunggel ding hethem louva, Satan natohna. Hitobang ho hung in tah ken maicham a kasei sei jing ahi. Janhi maicham a jong chun kasei in ahi, api jong atouvin, ama jong kachate sese atouvin. Boi, tun jong kei hi kadin a kalhuh ding jong hi, kalhuh a kathi ding jong hi kei vang kanom e, ahivangin kalhuh a le kathi a kahile, kalhagao hi Pathen kom lhung ding hile o, kei lhung kating thi leng. Kei dinga thi hi Bible hamphatna ti ahi, thi hi hamphatna ahi e. Kathi a kahile hampha chu kei kahi e. Ahivangin kahinkho man adihlou ahile, kachondan adihlou ahile, thina kachunga alhun tengle kisemphatna ding phat aum tapoi. Hinna inei pet uva ikisemphat uva ahile, thina ahung lhun hi eiho dinga thi hamphatna Bible ati lona pen khu leiset gentheina hetalou ding ahi. Leiset a gentheina aum nai, ahivangin gentheina le kipana akal le la kasa jin. Leiset hi deikip lalna leiset ahi ti la khu kasa jin. Bible chang ho kasei jin, kanao koma hin kasei, ipi kana sei vangin kei vang chun tuni ahi. An seidoh bang uvin nu le pa lhinlou jeh, ka insung lhinlou jeh ahi kati mai in ahi e. Nu le pan chate ho Pathen a dinga kilungtoh tah a pengthah sah ho vang chu achate hitobang aboldoh lou ding ahi. Insung kitoh te, insung kingailu te, insung Pathen nu le pan ahet te, insung miten Pathen ahet le chapang khu helou hung seilet na hitobang jong hi umponte tin jong kagel e. Kachan ho hi kanao kathem mo poi. Aleiset a inmun, ase, apuitute keiho themmo ahin, hijeh in kanao themmona aumpoi, apuitute joh hi Pathen in abolkhel um jongle ngaidam in tin kanao hi, apuite ho kalhinlel nau kakihetdoh uva tua pat a, mabana, apha ahoi a chate kapui theina diuvin Pathen in kanao chunga hin insung mite kigeldohna le Pathen neina, Pathen belna, Pathen dei banga chate puihoina, kilungtona, kilungkhatna eipe jou hen ti jong kaseidoh nom kit in ahi e. Chukit na hile tunia hung jouse pi hi kaven kahile, kakipah mama jingin, keiho tobang, ibang lhinglou te, hatlou te hijongle jong hichan a neilungset uva, mi hijat pi in nei u uva, kachapa chunga nathao le nanei nagou nahung sen uva, mitlhi nahung thehpeh uva. Hichan a nei ngailutna te ho hi, insung miten kipa thu sei ta jongle, anu hina in kachapa min in avel in achung cheh uva, kipa thu sei in chivei mimal in kabol jou pon. Nachung uva keiman kipana jal in chivei kahin bol soh kei jong ahi e. Kacha chunga sei ding imacha kanei tapoi. Pathen in ka insung uva lesson, insung miten lesson mudohna eipeh uvin tin, insung miten kisemphatna le ama neina eineisah jo tauvin tin, hichan chu hitai, kakipah e. Phat ho jong hi vet le, nilhah lam hi hung boi ding tobang in um in, malam a program nei hi jeh uvin, ibonchauvin ana ding u hitin, houbung la, thina lui gal a khopi ti chu ana sao hitin, chukah chun kasei bangin Youth Club ho chun hiche kin gon ho hi nei taleu chun phante. Tuhin taona hin nei kating, taona hung kichai le Upa Letmang in cross ahin putna. Youth Club hon alung, mithi kong ahin kai diu, upa ho, cheng toh houbung lamkai ho. Thilou masanga ina che diu, cross toh ina kilhon diu. Phan lam i che soh kei diu ahi ti chu kahin hetsah hin tin. Iam tia in nei ten, che masanga chu lim kilah nom nei uva le, hilai a hin, Youth Club ten ahin kai doh masangin, lim kilahna ho chu nei uvin lang, cheu teng le phan lama, bon bai che uva, hilai mun in hung lut kit diu, phan lama dingin, Pastor pa khut a, ijakai kahin pedoh na ahi, chu ding chan. Taona nei u te. Loupi pen, tonsot a hing jing Pakai hatchungnung Pathen. Thina le hinna nangma khut a um ahi Pakai. Tuni nikhon ka lah uva Pa nangman ka gel phah lou hel uva ka ngailut tau. Ka chapau, ka naopau, loi khat dinga loipa. Gollhang Thanglenmang. Ngai lheh jong leng Pakai, tuni kho ama dinga akichai nikho hi toh kilhonin. Houbung mite ho, khosung mite hon, program kin in muna dingin kahin gong uvin. Program jong kahin chai tauvin tuhin, phan lama vuidoh thei dingin nahenga, handohna le pehdohna jong kahin nei tauve. Hitobang hiche phat chan geiya neipui lhung jeh uvin namin loupi kathangvah uvin ahi. Tengle Pakai tuhin, mihing le mithi umkhom thei kahilou jeh uvin, Pa, ama hi phan lama vuiliam dingin kahin pui diu hitan. Nangman, ama lim le mel a Satan mangcha a insung mite ho suboi thei ding le, lhagao phalou a insung mite ho hin suboi ding aum kha le lungset tah in nangman Jesu thisan a nahin suhtheng a, ama hi tunia pat a houbung sunga jong amin kiladoh a chuteng le nangma khut a kipedoh ahitan, hijeh chun khosung houbung sung hin chohboi, hin suboi thei, lhagao phalou a konin hin vengdoh in tin jong kataovin ahi. Mithi chu mithi a um a, mithi chu mithi vui a hung kivui ding ahitah jeh in, ama along hi tun jong pastor pa khut a kahin pedoh in, aman kin khut lama ahin nei a, ijakai lolhing tah a hung chang theina din jong kataopeh in ahi. Chuteng le insunga adalha insung mite hon jong lungmon lhamonna nei theina diuva nangman na Lhagao Theng joh a nahin suhdim a, insung hi nangma hung vilna joh ahi a, insung mite kipuijangna le insung mite khosahna ho ijakai a nangma hung lamkai jo din kataopeh in ahi. Pakai, keiho mihem kahiuvin, thi ni man ni in, lhamonna thu ijat in sei jongleu, keiho thusei a lungmonna thei chi umpon, hichun lhamonna thei, lhamonna lhagao hin pe thei nangma nahi jeh in, nangman tunin athah abeh in anu dinga jong lhamonna hin pe a, a insung mi ho jouse, asopi unao, agol le pai ho jouse dinga lhamonna lhagao chu nahin suhdimpeh jo din kataopeh in ahi. Insung hi Pakai, ama hung kipuidoh hen lang, ama hilai konin vuiliam in hung um tahen lang le, ama chenna mun, ama lupna mun, ama gena mun, ama an nehna mun ho jouse insung mite hon hin ve le, lhasetna le lungmon monna tampi hung um ding ahi. Hichun chu jouse a kona jong nangman a insung mite ho na lhagao a nahin suhdim a, hitobang ho thoh jouna le hitobang ho a kona pandat theina lhagao hin pe tei din nahin kataopeh in ahi. Pakai, na panpina kahin ngaichauvin, ka program te ho achai chan geiya nahin puilhung u toh lhonin, tuhin along damsa hi hilai kona vuiliam a um ta dinga, pastor pa khut a kahin pedoh toh lhonin, ka program u amalama jong ijakai nangman lolhing tah in nahin mangcha uva, nangma mapuina kachan theina diuvin ka Pakai u Jesu Christa min in kahung tao ahi. Akila masa ding ding chu nangho hung kivaihom ding lang. Banei cha chang kitol pei pei leu chun kipa um inte. Pudoh uvin lang, lhan lam a numei hitin, upa ho hung masan tin, upa ho jou teng le, Mipi ho anunga kijot diu tina ahi. Tin, tua hi phat muna, puitu limna phat hi, Pastor Molung, Pastor area, ama phat kahin pe, aman phat achai chan, ka kipa min te. Nu le pa te ho, mipi ho jousen, hin kiginpi soh kei uvin lang. Tuni nikho hin da um tah hijongle, insunga thina te ho ina tona chung uva hin, mihem in ibol diuva lom, ahilouva le Pakai lhacha hon jong kabol dinga lom te ho, aban bana hin bol a, Pastor le Khogin in, in muna kona kilom tah a, ahin lhahdoh ta lhon a. Tuni nikho hi keima, Molnom Pastorate area a pastor kapohna toh kilhon a, tuni nikho a isopi pau Thanglinmang hi vuina kin te ho ina bol ding u ahi jeh chun, lang hi ihin ngaipi uva, ahilouva le, lang hi phatah ihin vetpi uva, hiche vuina kin te ho hi ana tong dingin, ana kigong soh kei ute ti pachat masapen a kahin tep hin tin, ipi hijongle amasapen pen in Pathen thu hin sim masang kating. Pathen thu Daniel bung 12na chang 2na hin sim inge kating, mun ni mun thum tobang hin sim inge kating. Chujou tengle, Pakai lhacha khat hina a thusapna kahin nei a, vuina kahin nei jou tengle, lhanlai ho jousen, lhan hi ihin bohpeh uvin tin, aban le Korinth lekhabu jong kahin sim kit ding ahi. Ajeh chu ama thi lim banga ithi uva, ama toh kijopmat ihiu le, athokit lim banga jong ithokit ding u ahi. First Corinth bung 15na chang 21na. Mihem a kona thina aum jeh chun, mihem a kon mama a thokitna aum tan ahi. Pathen in athu isimdohna jouseu Pathen eibohpeh u hen lang. Tuni nikho hin mihem te ho thina ichan teng ule, lhasetna, muisetna inei jiuvin, kin thina chungchanga kana sei, kana ha sei ji pen chu thil dang ahipon, simple tah a, mihem hi ihung pen teng le hin, isopi isanggam jouse, ikom ivel a um ho jouse hi kipah in anui jiuvin. Ahinla ahung ithi teng u le hin, alen thina hin tin, aneo thina hin tin, chapang thina hin tin, naosen thina hijongle, thina ito teng u le, ikim uvel uva um isopi isanggam ho jouse hi, ka le mauvin hinkho amang jiuvin ahi. Ahinla mihem hinkho hi nuina toh ka kikah hi kichai ahi jeh chun, hiche ithi teng le chun, leiset a insung mi, ahilouva le ingailu cheng hon eikah hen lang hijongle, eima lhagao hinkho kisih tah nei a, nuiseuva Pathen kom ijot theina dinga hi hinkho phatah iman ding u ahi ti hi kana sei jing khat chu ahin. Hiche chun tuni nikhon jong it um tah sopipa Thanglenmang jong hi insung mite ho jousen i-it uvin, khosung mite ho jousen i-it uvin. Hijongle, Pakai lhacha in ahin lhahdoh a, mihem athisa kiti chu a-ui athanga jong insunga um theilou ahitah jeh in, ahilouva le mihing le athisa chu kium jong kium khom theilou ahitah jeh a chu, lhanmun a hi koidohna te ho, vuilimna te ho hi ina man jiu ahin. Hiche chun tuni nikho in, Christa nikhat teng le, phat te ho hung ban achal chal, hung chal chal in tin, nang le kei jong chu Christa thi banga ithi a, Christa tho banga itho kit ding ahi ti pa hi sumil lou hel a, ihinkho phat chomcha sung hi hoitah a Pathen dei banga iman ding u hi tuni hin thina chung le, ahilouva le thina vuilimna kin chung hijongle kahin seinom in, ibonchauva hin, mihem a kona thina aum jeh chun, mihem a kon mama chun thokitna aum in ahi, atin ahi. Hiche keu jong chu hilouva, nikhat teng le mihem jouse hi ithi teng le hin, mihem a hi iumna sung uva hin, van vo aum in, leiset vo jong aum in, ahivangin tipum loupina achom ahin, leiset vo loupina achom ahi, atin ahi. Hiche a chu nikhat teng le hiche itahsa pheu jouse hi, hitia hi leiset a kisemsa ahi jeh a chu leiset a hi vui a hung um ding, hichu leiset a hung um ding. Ahinla ilhagao u hi thi theilou ahi jeh a chu nikhat teng le hiche lhagao chu thouvin tin Pathen kom jona i um ding u ahi ti pa chu ihe soh kei uvin. Hiche chun tuni nikho in ahing lai cheng ho jong thina, manna, ito teng u le ikah uva, ilhilon uva, hitia i um jiu hi, kingailut vetsahna jong chu ahi thou nan hijongle, hinlai dam sunga hi Pathen dei banga hinkho mana ahilouva le, ithi teng jongle chun kipah seuseuva, nui seuseuva, lhagao kipah a, lhagao va hinna neiya Pathen kom ijot ding pau hi tuni nikhon apoimo pen jotna nagel u hite ti pa chu ahin tin. Hiche chun tuni nikho a isopiu ngailut umtah, Gollhang Thanglenmang hi i-it uvin, ingailu uvin, hijongle, i-it jeh uva chu nikhat ni chong hen, nini ni chong hen, nithum ni chong hen, iti thei tapouvin. Hiche chun sopipa Thanglenmang hi, leiset chu leiset, vut chu vut soh a, thokitna ni loupi le thokit dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, keima Pastor Ngaminthang Guite in kavui tan ahi. Tuhin, lhanlai ho jousen, imanchah ho hin kichoi u hitin, ama hi vuina kinte ho ana mang u hitin. Hiche vuina kinte ho ihin man chai chai teng le keiman Pathen henga taona kahin man ding, in lama in kile kit ding u hin tante. Oh boy. Dammo nahi lou va. Lunglhai louna, lungkim louna jal a nabol doh ahi jeh in. Kapon na ji e boy. Jong le oh boy. Nalungkim louna thil tampi um ding jong kahe na e boy. Jongle thohhat in kati ji lou hei mo boy. Thohhat o boy. Kati a. Lungmon lhamonna nanga kona chu, hiche lungmon lhamonna dihtah chu anei thei diuvin Pakai, nangman alungsung cheh uva thusei a umpi dingin nakoma kathum in ahi. O Pakai Pathen, mihem kahi jeh uvin Pakai, kakivuidoh teng uleh, mihem lhagao kiti hi Pakai, achena ding muna che a, nangma kom hin jona hita chu achena ding muna che ji ahitah chun Pakai. Ahinla thomgin te ho, jat chom chom te ho kajah ji teng uleh Pakai Pathen, hiche lhadam chu, hiche lhadam chu kati jiuvin Pakai Pathen, lung nopmona le ahilouva thil jat chom chom gelnan kanei jiuvin ahi. Hijongle Pakai, nangma thuthenga kamu bang uva Pakai, hitobang chu Satan thaneinan jong Pakai, abol thei hijin chutobang ho chu insunga umlou dingin Pakai, insung mite ho jong nangman umpi a, insunga thomgin te ho hintin ipi gin te ho jong nangman jahsah lou dingin nakoma kathum in ahi. Ijakai jouse vang nangma loupina changa Pakai Pathen, hiche kin te ho, kin theng te ho, chai thei a neikoina te ho jalin nakoma kipa thu seiyin hichanga eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa min in kataovin ahi.